Паян Олимп кунӗнче Чӑваш Ен 100 ҫул тултарас умӗн Шупашкарта Александр Кочетов ячӗллӗ кадет корпусӗ ҫумӗнче хоккей вӑййин регионти центрӗ уҫӑлчӗ. Спорт пурнӑҫ норми федераци тата регион проекчӗсен шайӗнче хӑпартнӑ кермене уҫнӑ ҫӗре видеокӗпер мелӗпе Раҫҫей Федерацийӗн спорт министрӗ Олег Матыцин та хутшӑнчӗ. Чӑваш Енре хоккей вӑййин пуласлӑхӗ пысӑк. Ҫак ҫӳллӗ патвар яшсем Раҫҫей шайӗнчи чылай ӑмӑртура пулса курнӑ. Пӗрре мар малти вырӑнсем йышӑннӑ. Халӗ республикӑра ҫамрӑксен хоккей лигине уҫасса кӗтеҫҫӗ вӗсем. Кунашкал спорт керменӗнче вара ӑсталӑха туптама та, тӗрлӗ шайри ӑмӑртусем ирттерме те май пур. 4000 тӑваткал метра мӗн кирлине пӗтӗмпех пӗр ҫивӗтти айне вырнаҫтарма пултарнӑ. Пӑр арени, куракансем валли 228 вырӑнлӑ трибунӑсем, тренажерсем, вӗрентӳ класӗсем тата ытти кирлӗ пӳлӗмсем те пур кунта. Паллах, ҫакӑн пек илемлӗ те хӑтлӑ спорт керменӗсем уҫӑлни питӗ хавхалантарать тата савӑнтарать. Мӗншӗн тесен ҫак керменте паян калас пулать, ачасем, ачасем кӑна мар, аслисем те хоккейпа кӑна мар тата тӗрлӗ ытти методика хоккей аталанас енӗпе ӗҫсем ирттерме пултараҫ. Кунти хулари спорт аталанӑвӗсӗр пуҫне ҫакӑнта ялсенчи чӑн малтанах тренерсем килсе вӗренме пултарӗҫ. Хӑйсен пултарулӑхне, хӑйсен хоккей аталантарӑвӗ тӗрлӗ енлӗ майӗсене туптама пултарӗҫ. Унсӑр пуҫне, паллах, ачасене илсе килсе ҫакӑнта мастер-классем ирттерме те май пулӗ. Сусӑрсем пирки те манман, вӗсене те меллӗ пултӑр тесе пӗтӗмпех шута илнӗ. Михаил Козлов иккӗмӗш ҫул следж-хоккейла вылять. Ку тапхӑрта чылай хулара пултӑм. Ҫакнашкал паха пӑра вара курманни пӗлтерет ҫамрӑк. Строительство ӗҫӗсене хоккей центрӗнче 2019 ҫулта тытӑннӑ. Палӑртнине пӗтӗмпех пурнӑҫа кӗртнӗ. Укҫа-тенкӗсемпе те пирӗн ун пек ыйтусем пулман, тавлашуллӑ пулман. Мӗн ылмаштармалла эпир вӑхӑтра пурте согласованный вӗсемпе ылмаштарса пынӑ. Манӑн внук хоккейла вылять. Вӑл ирхине хоккей выляссишӗн улттӑра тӑрса тухса каять. Вылякан ачасем пирӗн республикӑра чӑннипех те чылайӑн. Малашне вӗсенчен кашниех спортсмен пуласшӑн-и вӑл е пӑр ҫинчи спорта кӑмӑллакан ҫеҫ-и, кунта килсе хӑй ӑсталӑхне туптама пултарӗ. Спорт керменӗсем вара республикӑра малашне те ҫӗкленӗҫ. Ҫакнашкал центр ҫитес вӑхӑтра Ҫӗнӗ хула микрорайонта та пулӗ. Проектпа смета документацийӗсене хатӗрлесе ҫитернӗ ӗнтӗ. Вӗсене экспертиза витӗр кӑларсан строительсем пӗр тӑхтаса тӑмасӑр ӗҫе пикенӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Ритков.